Ae ou te faamalulu atu foi, o le talosaga e ala i le agaga faamaualalo. Ia. Ua i ai le fuafuaga a Alataua, sina 2 lava sekone, se i o matou liliu ane, e faigata le afio mai o le Ao o le Malo, ia ma le mamalu o le Faigamalo Tutoatasi o Samoa, pe a talafeagai ma lou finagalo. Ia, alo ia, ia e faapea ua ou taleleu i le tatou va feagai ai. Faafetai lou faiva pule ma lou faiva faaaloalo. O le a le tuutuuloa lava se taofi ona o le manumanu i le tatou taimi. Ua i ai lea o le tafiga e faapea, ia alo mai lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, se i taumafai atu faasina ma Alataua, o le a se mea ua mafai, tau lava ina faitau ane ai. O le faatamalii lea o le a fau atu i le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa. Malo faafetai, faafetai le faaaloalo. Taoto atu suiga ma le vala lea. Fou mai le Ia, na ao mai mua mai Samoa i faaaloaloga foi a le Alataua, ia aua foi le ao mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, le Afioga i le Tuiatua Tupua Tamasese Efi, ia, i ona teuga faatupu ma teuga faatamalii, ia aua foi lenei aso ua maualuga. Ia pei foi ona fofoga mai foi i se taimi ua tuanai atu le fofoga o le aso ia Vaelua nofo Vaelua, ia lea sa fai meaalofa i ai ia le tatou Malo i le au faafiafia foi mai le Alataua, ia mo le latou pasese e 40,000. Ia lea la e matau atu, ia lea ua agai mai foi le Alataua ia i ana teuga faatupu ma teuga faatamalii, ia aua le ao mamalu o le Malo, ia ma le loaloa o le faigamalo i Samoa nei. O le tofa lea. A Tuilagi lea e matau atu o le maea ai o le tulaga foi o faaaloaloga a le Alataua ona soo mai loa ia ma le afioaga foi o Asu, ia mai foi ia i le Malo o Amerika Samoa. Tatou komiti faalatalata mai i mea ia e vave i tua faamolemole pe a maea. Ia, o aso lava faapenei faatoa vaai ai ituaiga toga faapea, la popoa tetele faapenei, ia ona o le agaga lava ina ia sao mauli ma matagofie le faamoemoe. Ke tusi lea e momoli atu ai le tofa le Ao o le Mamalu o le Malo, 1,000 kālā Amerika. Faafetai, faafetai laa malosi. E lau Afioga i le Palemia, malo toa, malo tauivi, malo finau. Faatamalii lea e faigata lau Afioga i le Palemia. Faafetai, faafetai le faaaloalo. Faafetai le faaeа taitai, tausi Malo. Taoto atu le suiga ma le vala, ou atu le laulau taumafa. Alo e. Ia, lea foi ua faaaloalo foi le afioaga, itumalo o le Alataua i le afioga i le Alii Palemia, ia, i lana faatamalii pei ona maimoa ma silasila mai ai. Malo le teu, faafetai le faaaloalo. Ia, o faaaloaloga lava a si o tatou atunuu, ia Samoa, ia i aso maualuga ma aso tetele faapenei, ia e vaai ai lava i ana faaaloaloga masani nei, i ala i ana teuga faatupu ma teuga faatamalii. Nisi lava nei o vaega o le aganuu a Tuilagi e faigata tele ona taofia, ia, e fai foi o tulaga foi ia e pei ona tapena ma manumanu foi i le taimi. Ia, a o tulaga o le aganuu e le mafai ona taofia tulaga ia o le aganuu. Ia, sao lelei, o le, e le mafai, e le mafai ona taofia leaga o le, o le ta aganuu lea o lo o tasapi ai. Ma o le aganuu foi lea e ese mai ai lava Samoa na lua mai isi atunuu o le Pasefika, lea lava o lo o faatino lava i aso tetele faapenei. Ia, lea la ua matauina foi pei ona maimoa mai ai le tatou atunuu i faaaloaloga foi a le Alataua, ia e tusa ai foi ma le Ao o le Malo, ia, aemaise foi le Palemia, pei ona matauina le tetele foi o i o le Malo, i o auafa ua tālā, ia ona o le agaga lava ina ia matagofieina le ia le aso. Lea foi ua matau atu, ia lea foi ua faaaloalo foi ia le itumalo i le Afioga i le Kovana o Amerika Samoa. Ia upu lava e masani ai, a malu lava i fale, malu i fafo. Lea foi ua faaaloalo foi e tusa ai foi le susu mai o le Kovana. Malo le keu. Koga lea e palepale ai le faakamalii e lau Afioga i le Kovana Sili o le Faigamalo Tutuila ma Manua. Ai, ai le faaea kaikai. Tofa lea. Ao faalalelei. E ole lea i lau faalo, faaaloalo ma lau faakupu. O le afe lea e momoli atu ai le tofa a le Kovana o le Malo o Amerika Samoa. Malo le aao malosi. Tai le faaea taitai. Ia, toe faatalofa atu i le tatou atunuu i le maimoa ma le faafofoga mai i le tautua lenei a lau fale televise o le TV le aso. O lo o faataunuu nei ia tulaga o faaaloaloga a le itumalo o le Alataua, ia, aua foi le latou sao, ia, mo lenei foi faamoemoe e pei ona i ai. Samoa. Tai lau faaaloalo. Ia, leaga e faigata o le fofoga o le aso, a o le taitai komiti foi a le faafoe lava lenei aso ma le faamoemoe. Faafetai mo le galuega e le faigofie. O lau 500 Amerika lea. Malo le pule. Ia, na foi matau atu ua fai foi le meaalofa a le afioaga i le fofoga o le fono, le afioga i le Lauli o le Malietoa, ia e le gata foi lea, ia o le fofoga o le aso o le fetalaiga ia Vaelua e tai $500 Amerika. Ia, manaia ia lafo a laualii ia ua maua lenei vaega o le aso. Moni lava. O le tuaa o le faletua o le matou Fofoga Fetalai, o le Tuiatua faanofonofo. 500 lea e faigata le fia mai o le fofoga Tuiatua faanofonofo. Faafetai. Malo le keu, malo le aao malosi. Tai le faaaloalo. Masalo o se matatia fou lea talu ona soifua le lalolagi. O lo o i ai le tama fanau o le Ago Manava, tulou o Uao, ua faaeaina i le Palemene o Samoa i Sisifo. O Alo Taveuveu. O le alo o Tauanuu ma Amituanai ma Gano, a o le tama o matou i Alataua. O lau meaalofa lea e $500 Amerika. Faafetai i lau keu ma lau faaaloalo. Faafetai i le osiaiga. O se tasi lea o tamā foi e pei ona fofogaina foi e le Fofoga o le Alataua, na avea foi ma pule o le fale televise nei o le KVC KTV, ia le susuga foi ia Taveuveu, a o i ai lona suafa taulealea ia Fulifuli Taveuveu. Ia, a lea ua matau atu ua lea ua i ai nei i totonu o le Palemene, po o le moni lea Tuilagi? Ia, sao lelei, sao lelei. O Taveuveu lea sa tulai mai i le palota laitiiti ina ua maea ai le palota tele lea sa tulai mai ai ia le sui o le itumalo le susuga ia Alaiasa Schwartz. Ia peitai ane, ia o nisi foi o tulaga foi tau faamasinoga, ia o lea sa faaleaogaina ai. Lea la sa ave ai loa e le afioaga o Falefa ia Taveuveu i le faiga palota laitiiti lea, ia ma faamanuia mai ai loa i le faiga palota lea la ua tulai mai nei e fai ma tofi o le Anoamaa i Sasae i le taimi nei. Ia la ua faaeaina foi nei e pei ona fai atu i se taimi ua sola, ua loa foi tausaga o avea ma Pule Sili o le fale televise nei o le KVC KTV. Ia lea foi alo foi o le atunuu, a lea foi ua faaeaina foi nei, ia o le olaga tautua. Ia, sao lelei, o le ala lava o le pule le tautua. Ia atonu o lea foi ua sa faamanuia foi e tusa ai foi ma le pulega a le KVCK. Ia lea foi ua avea foi ma faipule foi o le Maota Fono o Samoa. Ia atonu lava e tele foi sona sao, sona sao foi e tusa ai foi o taimi o totoe o le soifuaga i lenei foi olaga o lo o tatou i ai. Ona o pelega o Malo, o lou faaea taitai, faatutumu e le Atua, utu puipuiga i le tofa ma le faautaga, tatou toe feiloai i se aso e manuia le afiafi.